الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin, meqqer, mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Ar tcerɛit nnuba i d-ittɛeddan deg wuṭṭun wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, i d-nettuɣal ar ɣur-wen yal ddurt i usqerdec s walat-nwen. Iseqsiyen imeɛnen, ad d-iniɣ akka i tazwara imeɛnen, yerna xaṭer d ayen i nettḥulfu deg wayen i d-qqaren lɣaci, yerna ncallah d ayen i yettaken afud ameqqran i lmacayix-nneɣ, lasatida-nneɣ, deg usekfel n lewjab imeɛnen i yettaǧǧan lɛamma n lɣaci, am win i d-iseqsan, am win i d-iceggɛen aseqsi-ines, ad sfaydin. Ar tedwilt-nwen i d-nuɣal ass-agi, inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, d Ccix Ṣaleḥ Meǧǧani, i temnaḍt-inna n Bgayet, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Allah ibarek fikum, ncallah, a ccix. Akka, ɛuzz Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sswal amezwaru, yiwen n gma-tneɣ dagi n temnaḍt n lɛaṣima, iseqsay ɣef ureṭṭal, ɣef ṭṭlaba, ɣef ukridi, akken i k-yeɛǧeb semmi-yas. Iqqar-d, llan widak i yebɣan ad t-kksen. Areṭṭal-agi gar lɣaci, mačči d win n lbankat. Bɣan ad kksen xaṭer ttkukrun, ttagaden, ticki as-terṭleḍ i yiwen, xerṣum ur yezmir ad k-id-yerr i lawan-is, atan am akka ḥseb-itt, tikwal, kun ad tḥesbeḍ ṣṣadaqa ya xir-ak. Wala rajul-nni. Walakin i tneslemt, i tcerɛit, illa ṛṛay nniḍen, ḥetta mliḥ i d-tettwaf. Wagi d ayen i k-yeɛnan kečč, mbeɛd kcem-itt-id. Iqqar gma-tneɣ-agi, acu teqqar tcerɛit, acu lḥukm ccerɛi deg wayagi-nni, deg ureṭṭal-agi, neɣ wagi bɣan ad ten-ikkes, neɣ as-rḍeɣ i yiwen ad ṣeddqeɣ ya xir, tagi attan ɣur-k a ccix. بارك الله فيك، شكرا. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. I kečči, a Si Muḥend Uyidir, i lɛamma akkit, i kra widak i yellan yid-neɣ taswiɛt-ayi, ama deg lɣerba, ama s zdaxel, ad wen-d-nini sslam n Rebbi d ameqqran fell-awen. Aseqsi-ayi, a Si Muḥend Uyidir, f ureṭṭal. Areṭṭal deg ccreɛ d acu-t? Areṭṭal, neɣ lqerḍ lḥasan, d ttaqerrub ila Allah ɛazza wa jall. Yeɛni d lxedma n lxir, d lxedma yelhan, zeg-s thawab, zeg-s lḥasanat. U mumkin deg kra n lḥalat, yif ṣṣadaqa. Yeɛni ma treḍleḍ-as i yiwen, axir wala ma tṣeddqeḍ-as. Xir tikci. Naɛam. Yiwet nnuba, Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ass-nni i iɛerreǧ, ass-nni laylat l-Isra u l-Miɛraǧ, isɛan-as Rebbi kra n tlufa, deg wayen i s-isɛan Rebbi ɛazza wa jall, yenna-yak iẓra deg tewwurt n lǧennet ittwakteb belli bab n ṣṣadaqa atan ad s-issefti Rebbi ɣef 10 tikwal. Win iṣeddqen lḥaǧa, Rebbi ad s-issefti, ad tuɣal f 10 imuren. Walakin areṭṭal, ad s-issefti Rebbi f 18 n wabi, 18 n tikwal. Tmanya n zzyada. Naɛam, tmanya n zzyada. Iḥbes Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, isteqsa Ǧibril, inna-yas: "Iwacu, fama balu lqerḍ afḍal min ṣṣadaqa?" Amek akka i yuɣal ureṭṭal akter n ṣṣadaqa? Sidna Ǧibril ɛalayhi ṣṣalatu wassalam inna-yas: "Ɛla xaṭer," inna-yas, "winna ara k-id-iṭelben akkenni i ṣṣadaqa, ad k-id-iṭleb balak ahat ur yuḥwaǧ ara akk. Balak ahat ur yuḥwaǧ ara akk, iṭleb-ik-id." Inna-yas: "Win ara k-id-iṭelben areṭṭal, yuḥwaǧ d ṣṣeḥ. Yuḥwaǧ d ṣṣeḥ." Walihada, win iṣeddqen, llant kra n ṣṣadaqat, am akken tɛawneḍ lɛebd-nni f tifnint, tɛawneḍ f lkasel. U yella kra ureṭṭal, tɛawneḍ f lxedma, tɛawneḍ bac akken ad d-intej, tɛawneḍ bac akken, ɛla xaṭer iwacu? Ad isekref iman-is. Ɛla xaṭer areṭṭal yettaɣal, areṭṭal ad yeqqel ɣer bab-is. F ddra wakka, nekkni deg lislam, areṭṭal n leḥsan, d acu i d areṭṭal n leḥsan? Areṭṭal n leḥsan, ad k-d-reḍleɣ 10, ad yi-d-terreḍ 10. Ulac zzyada. Xaṭer zzyada-nni d leḥram. Zzyada d leḥram. كل قرض جر نفعا فهو ربا. Wayi d lqaɛida deg lfiqh lislami. Kul areṭṭal ara yesɛu seg-s lmenfaɛa, atan d rriba. Ur ilzim ara akk ad yili seg-s lmenfaɛa, ur ilzim ara akk ad yili seg-s lɛiweḍ, ur ilzim ara akk ad yili seg-s zzyada. Lmital, amek ay yuɣal d rriba, amek ay yuɣal, Ad yuɣal d rriba, lmital akka bac ad tfehmem. Ad yuɣal d rriba ma yella treḍleḍ-as i yiwen, umbeɛd tṭelbeḍ ad k-d-irr kter, atan d rriba. Matalan, treḍleḍ-as i yiwen 1 milyun. Ma treḍleḍ-as i yiwen 1 milyun, tenniḍ-as err-iyi-d 1 200 000, d rriba. 200-nni. 200-nni d rriba. Ma treḍleḍ-as i yiwen bac akken ad k-d-iqḍu leḥwayeǧ nniḍen, ad tesɛuḍ lemzeyya ɣer ɣur-s, kadalik d leḥram. Ilaq areṭṭal-aya, areṭṭal n leḥsan, treḍleḍ-as, tɛawneḍ i wudem n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Areṭṭal am waya yelha, u yelha mliḥ mliḥ. Ma d lxuf, akka i d-nqila lxuf, lxuf, balak ur ten-d-ittarra ara, balak iɛeṭṭel, balak ad yuɣal d axṣim, ila axirih. Nekkni ma yella nexdem-it s wudem n ccṛeɛ, ur ittili ara wannect-a. Wudem n ccṛeɛ d acu i d-iqqar? Yenna-k llan seg-s snat leḥwayeǧ. Ad tketbeḍ waḥed, ad tketbeḍ ɣer lmewteq, neɣ ad tketbeḍ ɣer win ikettben kan, akka yessen ad yekteb, wa ad ilin inagan, ad k-d-reḍleɣ kada wa kada, wa i tent-id-terreḍ deg ccehr leflani neɣ deg useggas leflani. Meɛna ilaq ad d-tbeggneḍ tiririt, acu n wass, acu n ccehr i d-terreḍ. Naɛam, laya Lqur'an Lɛaḍim, laya tameqqrant akk deg Lqur'an Lɛaḍim, attan deg surat Lbaqara, thedder-d ɣef wannect-aya: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Yeɛni ilaq ad yili lajel, wa ad yettwisemmi, yeɛni ay uqqar ad d-irr, ad yettwisemmi, wa ad yettwikteb, ad yettwiwteq. Ḥetta ma yella llan deg ssafer, ulac min ad iketben, ulac akk amek, ulac lwaraq, ulac akk kda, yelzem rrehn. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. Rrehn. Iwacu rrehn-ayi, lkitab-ayi, d ḍḍaman i bab-is bac akken ur ittḍiɛ ara lḥeqq-is, u kadalika lmut d lḥayat, ass-a nella, azekka nruḥ, ur izmir ara yiwen ad d-iddaɛi ɣef wayeḍnin, ur izmir ara yiwen daɣen-ik ad iruḥ lḥeqq-is. Ma d ayen i d-iḍehren akka tura, Ccix Muḥend Uyidir, wa t-id-nini akk i kra widak i ɣ-d-ittwalin tura, tiswiɛin n wabi, nettaf deg tḥuna, akini ceddem-d u lqerḍ mat. Dayen ulac areṭṭal, ulac akridi, awi-d kan ad k-d-fkeɣ u kda. Annect-a tayi, ttaqafa tekcem-d ɣer ɣur-neɣ, ur telli ara gar-aneɣ, ur telli ara gar-aneɣ, xaṭer ma yella nekkes lemɛawna, ma yella nekkes ad iferreǧ yiwen ɣef wayeḍnin, lxir ur d-ugri, lxir ur d-ugri. U nettan ttajer, neɣ win yeɣna Rebbi subḥanu, ilzem ad ildi tawwurt f widak nniḍen, ad ildi tawwurt f widak nniḍen. Win ildin tawwurt f widak nniḍen, ad s-d-ildi Rebbi tiwwura, ad s-d-ildi Rebbi tiwwura i nettan d warraw-is, ad s-d-ildi Rebbi tiwwura deg ddunit d laxert. F ddra wakka ihi, ilaq ad neḥṣu mliḥ mliḥ, ilaq ad nissin, ilaq ad neɛlem belli areṭṭal, akridi, yesɛa lajer d ameqqran, ilzem ad t-nessegmu gar-aneɣ, ilzem ad yili, wa ilzem daɣen ad t-nexdem s yiwen n leḥriṣ bac akken ad yettwiḍmen, ur s-nettak ara nekkni tawwurt neɣ amek i umcum ad d-yas bac akken ad yečč lamwal bilbaṭel. Wala, ad zeggdeɣ kan akka s tamemt ɣef umeslay-ik, cfiɣ zik-nni taddart, i tameddit akka anda iqerreb lɛaṣima, ṣḥab tḥuna-nni lbaraka, wwin lbaraka tameqqrant. Cfiɣ tiḥuna timecṭaḥ, zuzun isufar-agi n temɛict, sskeṛ, zzit, ssmid, lfarina, lubya, lɛeds, akk timsal-agi, aṭas n lɣaci i d-iqeṭṭun ɣur-sen s ukarni, ttmarkin deg ukarni. Ula d widak i irefden, lɛamma n lɣaci, yerna wwin lbaraka, rebḥen i ddunit-nsen, rebḥen i laxert-nsen. U tefti ttiǧara-nsen, telḥa, wallah. U tella lbaraka, yerna tella tayri, tella leḥmala gar-asen, am netta, am wid akken i d-ittaɣen ɣur-s, netta yesseḥmac ar ɣur-s, netta yesseḥmacen ar ɣur-s, tella ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Tura mi d-qqar-agi, ceddem-d-agi d-theddeṛ akka tura, ma qqen amek i tefrem teswiɛt. Am akken iqḍeɛ yiwen lxir gar leɛbad, u tegzem ttiqa gar leɛbad. am wid ur d-nettarra ara, am widak i yebɣan ur d-nettmudd ara kadalik, amek i s-qqaren akka, lqerḍ niɣ areṭṭal. Zik-nni ḍemnen widak nniḍen, kadalik ayen-ak d aniwa, d anita i d tirrugza, d anita, d aniwa d lɛebd i d ṣṣeḥ, yesɛa ccerf, d win ara isewwqen bla ttẓḍam, bla lǧib. Bla lǧib. Iruḥ iqḍa-d wudem-is. S wudem-is. Iqḍa-d wudem-is, yuɣ-d ayen i s-ɛejben, yewwi-d ayen i s-ɛejben, mebla ma iger afus-is ɣer lǧib, mebla ma yekkes-d ttẓḍam. Ihi, tamsalt akka am tayi, ilaq ad tili gar-aneɣ, ilaq ad tegmu gar inselmen, ɛlaxaṭer i wacu? Zeg-s yiwet n ṛṛeḥma d tameqqrant, u zeg-s yiwet n lxedma d tameqqrant. Ikarniyen n lbaraka i d-isegran-agi, ɣef wagi ad neṭṭerḥem ɣef widak yemmuten, yerna ad s-nedɛu s lxir i widak mazal-iten ddren, yerna sselḥayen tamsalt-agi s ṭṭariqa-agi. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, aseqsi wis sin, ssuɛal wis sin. Yiwet weltma-tneɣ Ǧihina n At Wertilan, Bni Wertilan, teqqul belli, teqqar-d belli nesɛa iger neɣ tamazirt rrif n ɛemmi-nneɣ. Walakin, ma akken teḥsiḍ a Ccix Ṣaleḥ, yella kra n waṭṭan akken yuɛer aṭas, aṭas. Nnefs-agi d taṭemmaɛt, yerna aẓaẓi i tlisa, ɣur-neɣ atan d lmedheb, ar ɣur-neɣ. I tmurt-nneɣ d lmedheb. Ad tɣefleḍ ɣef iger-ik iruḥ ɣef nnefs. Akka? Wagi, yenna-k ɛemmi-nsen-agi ibedda, yettaẓ-d, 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 yerna ami yessenqes akk i leryuf-ines, iɣeyyer akk, mačči d lmitra, mačči d snat, ami qrib ad yawwi akk nnefs-is, ad tseqsay. Iɣeyyer lḥudud, iɣeyyer tilisa, ibeddel tilisa yellan zik i ssnen yemɣaren, yenna-k d acu d-teqqar ccariɛa deg wayen-agi, i lxedma-agi, aẓaẓi d tlisa, takerḍa i tlisa, acu d-teqqar ccariɛa deg-s? Akal d way akk i yuɛren, d way akk i yuɛren akk, yernu zeg-s i d-nexleq, ɣur-s ara nuɣal. Tardast-nni ara neṭṭef akkenni, ddaw temdilin-nni ara nekcem akkenni. Walakin, tacerɛit d acu ara d-nini i weltma-tneɣ i d-isteqsan akka, Bni Wertilan, Nat Wertilan. Ad s-nini, awalen ma yella sɛan inagan neɣ sɛan lwathiqa, ad ittwilezmen s lwathiqa-nni neɣ s inagan-nni, widak i d-icfan f aysa i qqlent tlisa. Ma yella ulac, ad yili lyamin gar-asen. Lbayyinatu ɛala man iddaɛa, wal yaminu ɛala man ankar. Acu kan ara d-nini, widak i yettwalin akk tura, madam tuddreḍ-d tilisa, d litm ameqqran, min lkabair, min kabair litm, win ara iruḥen ad iɣeyyer tilist ɣas s usantim, ɣas s usantim. Teẓrim amek i d-iqqar wucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: لعن الله من غير منار الأرض. Meqqer ccɣel. لعن الله من غير منار الأرض. Yelɛen Rebbi, u lleɛna n Rebbi subḥanahu a ɣ-ister Rebbi, ncallah. Ibɛed f ṛṛeḥma, ibɛed f ṛṛeḥma. Ma yebɛed ṛṛeḥma, ad iruḥ ar times. Yeɛni yeɣḍeb Rebbi fell-as, tfukk-d fell-as ṛṛeḥma, tebɛed fell-as ṛṛeḥma Rebbi, i win ara iruḥen ad iqleɛ tilist, a s-iɛawed amkan. A s-iɛawed amkan. Laḥadit deg lmewḍuɛ mačči d kra, yiwet nnuba Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D lɛali s lemtul akka. Ay, nɛam. Inna-k: من ظلم قيد شبر من الأرض طوقه من سبع أراضين. هذا حديث رواه البخاري. Inna-k win ara yettuɛeddin f tilist, azal n terdast, ɣas azal n terdast, inna-k ad s-t-iɛelleq Rebbi d azrar yawm lqiyama, alma d tis sebɛa leqwaɛi. Alma d tis sebɛa leqwaɛi, annect-agi d ayen meqqren. Winna-d: من أخذ من الأرض شيئا بغير حق، بغير حق، خسف به يوم القيامة إلى سبع أراضين. Ya lukan d tardast. Win ara Ya lukan d tardast. Ya lukan d asantim. Win ara yawin kra deg lqaɛa biɣir lḥeqq, ur t-ittalay ara, inna-k ad tessebleɛ-it lqaɛa yawm lqiyama, ad tessebleɛ-it alma d tis sebɛa leqwiɛen, a ɣ-ister Rebbi. Wa yenna-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ḥetta daɣen win ara yeggallen, ad iggal bac akken ad yawi tazemmurt, neɣ ad yawi lmitra n wakal, neɣ ad yawi kra, inna-k: من اقتطع مال امرئ مسلم بيمينه وبغير حق لقي الله وهو عليه غضبان. Ad ɣ-ister Rebbi, ister lmumnin. Yeɛni win ara d-yawin kra n lḥaǧa s limin, ad t-id-yawi s lyamin. S lekdeb. S lekdeb, s lyamin. Inna-k ad imlil Rebbi, ad iɣḍeb fell-as. Win imi iɣḍeb Rebbi? Nekkni nettẓalla, ay atmaten, u neqqar-d daymen deg surat Lfatiḥa: غير المغضوب عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Xaṭer widak i fi yeɣḍeb xesren, widak i fi yeɣḍeb, ad ɣ-ister Rebbi, ister-aɣ deg lɣeḍb-is, ncallah, u ad d-inzel Rebbi fell-aneɣ ṛṛeḥma-ines, xaṭer nekkni nbeddu tasurat الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. Nekkni ad neḍleb ṛṛeḥma Rebbi, u ad tt-neḍleb s wayen i nxeddem, wa ad nexdem bac akkenni ad ɣ-inǧu Rebbi deg lɣeḍb-is, u lɣeḍb-is iban f acu i yeɣḍeb Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, yerna d ayen imeɛnen mliḥ ayen i d-nemmeslay akka tura, xaṭer llan kra n waytmaten-nneɣ tthewwinen, ḥseb am akken ulac deg-s. As-takreḍ i yiwen tardast, snat tardast, lmitra neɣ snat, am akken ulac deg-s. Ayen i d-tenniḍ akka, deg umeslay n ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, lfeqɛat-agi ifqeɛ fell-as Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, ɣef ttaɛdiya-agi, xaṭer tagi d ttaɛdiya, d tamuḥeqranit. Icek yiwen Rebbi yefka-yas 100 lmitr, kečč ad tessenqseḍ 10, 90, ad terreḍ i 50, wagi d ttaɛdiya tameqqrant, d lǧrima tameqqrant, d lkabira, ɣef wayenni aytmaten, ur ilaq ara ad nettak lwi i tnefsit-nneɣ bac ad ɣ-teskerker deg ubrid-agi n ǧahennam, والعياذ بالله. U kra n win iqellɛen tilisa, d cciṭan i yuraren fell-as, d cciṭan i yuraren fell-as, ɛla xaṭer iwacu, lukan immekti-d win umi tekfa ara tlemmast. D acu ara s-d-ixdem rrif? Rrif. Xaṭer ayen i d-iwakken iwwi-t-id deg rrif d tardast. Tardast. I tlemmast-nni akkit, tlemmast-nni akk ur d-tekfi ara, ad truḥeḍ ɣer rrif. Rrif, ih. Lmuhim, d ayen n diri, d ayen ur nṣeḥḥa ara, mada bina lǧil-agi i d-itteddun, i tigi, illa notaire, illa le géomètre, illa ad t-ifreq wagi, yerna tezzi, tezzi, ad tuɣal ar ṣṣeḥ. Cchada inigan, neɣ s lekwaɣeḍ n ddewla. Aseqsi wis tlata, a Ccix Ṣaleḥ, d yiwen i ɣ-t-id-iceggɛen, iseqsay, inna-k ṭuqqten i tewwura n leǧwameɛ-nneɣ tura, widak-nni iṭalaben tin n Rebbi. Lmuhim, ur zmireɣ ad nekcem i nnawaya-nsen, walakin ṭuqqten, imi tewweḍ qrib ad tuɣal d axeddim, d lḥirfa. Qrib ad tuɣal d lḥirfa, gma-tneɣ iḥar. Inna-k tura, neẓra wagi, s nniya-ines i d-yesteqsa akkagi, inna-k tura, ad s-nefk i wigi, neɣ ur s-nettak ara, akken i s-yenna Sidna Ɛumar Lxeṭṭab: من خدعنا بسم الله خدعنا له. Akken tin n Rebbi, tin n Rebbi, wagi udem n Rebbi i k-id-iḍreb. Yuɛer lḥal, bac, ḥaca ma tesleḍ. Yeɛni aṭas deg-sen nutni ssnen amek i xeddmen, ttruḥun anda ten-ssnen lɣaci. Ɛni a Ccix Ṣaleḥ, acu i d-teqqar ccerɛit i ssulukiyat am wigini, tikwal ttcewwihen tawwurt n lǧameɛ. Ad teffɣeḍ tawwurt n lǧameɛ, ad yewqeɛ ddeḥs, afajad sin tlata, tura uɣalen ttɛeggiḍen. Ṣaḥ. Ḥetta i tmura iberraniyen uɣalen wwḍen-d ar dagi. Ṣaḥiḥ, ḍḍahira i yettcewwihen inselmen, i yettcewwihen leǧwameɛ, i yettcewwihen. Nekkni aytmaten, d acu ara d-nini deg temsalt-agi? Ad d-nini, tamezwarut, ssadaqa d lamana. D lamana, ilzem ad iɛlem lɛebd deg wanida ad tt-isers. Ad tt-isers deg wanida ara d-tawi lḥeqq-is, ad tt-isers deg wanida i yeǧuz, ad tt-isers deg wanida ad texdem, win itettren ur yuḥwaǧ ara, netta ur yuḥwaǧ ara, itetter. Kunwi qqaren tetter, nekkni neqqar issutur. Issutur, niɣ iṭṭalab. Iṭṭalab. Win itettren ur yuḥwaǧ ara, netta ur yuḥwaǧ ara, itetter. Kunwi qqaren tetter, nekkni neqqar issutur. Issutur, niɣ iṭṭalab. Iṭṭalab. S ṭṭariqa i usuter. Niɣ yebɣa akked lɣani, ad terr d lḥirfa s ṭṭariqa i usuter. Atan s ṭṭariqa i usuter. Niɣ yebɣa akked lɣani, ad terr d lḥirfa s ṭṭariqa i usuter. Atan d latma ameqqran, d leḥram ameqqran, Win-d fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم lkatir n wayen i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-d: من سأل الناس أموالهم بغير حاجة إنما سأل جمرا فليستقل أو ليستكثر. Yeɛni win ara yeṭṭalaben lɛebd ad yeggaren akka afus-is, ad issutur, ad iṭṭalab, ad itetter. Nettan ur yuḥwaǧ ara, nettan ur yuḥwaǧ ara, wa innama yebɣa ad iɛell cci, yebɣa ad irbeḥ s wannect-nni. Inna-k fi lḥaqiqa atan d aḥeǧǧuǧ n tmes i yeṭṭalab. Akter, atan d times kan ara d-yawi deg ufus-is. F ddra wakka i ɣ-d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: لأن يأخذ أحدكم حبله فيحتطب فيبيعها ويكف بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. Yeɛni, anɛam, a lukan yiwen ad d-iddem amrar. Cuf, yeɛni, Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad d-iddem amrar, أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. Yeɛni, anɛam, a lukan yiwen ad d-iddem amrar. Cuf, yeɛni, Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad d-iddem amrar, wa ad iruḥ ɣer lɣaba, wa ad d-yawi isɣaren, wa ad d-ibbab f uɛrur-is, ad d-izdem, tumma ad iruḥ ad ten-izzenz bac akken ad yessizdeg i udem-is. Ad yessizdeg udem-is, yenna-yas akken axir-as, akken axir-as, akken axir-as i ddunit, akken axir-as i laxert. Wala ma yettbedday f tewwura, ad as-d-fken neɣ ur as-d-ttaken ara. Teẓriḍ a Si Muḥend Yidir, amek i ɣ-iɛellem Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yiwet nnuba yettaf-d yiwen deg lǧameɛ, yettaf-it-id deg lǧameɛ, iseqsa fell-as, yenna-yas: "Aql-ik daymen deg lǧameɛ i telliḍ, ila axiri." Icukk yella kra, mačči d taẓallit kan i t-id-ittawin. Yenna-yas: "Ya Rasul Allah," yenna-yas, "nekk ččureɣ d ṭṭlaba." Yenna-yas: "Ssetḥaɣ ad wajheɣ lɛibad, nettan deg lǧameɛ, yiwen ur yesteqsay wayeḍ-nni. وأن المساجد لله." Nnbi صلى الله عليه وسلم, d acu i s-yexdem, d acu i s-yenna? Cuf kan, yeɛni, aytmaten, yewwi-d Meṣṣɛid kra tenzenz, iruḥ yewwi-d agertil, fac i yeggan, iɛreḍ-it-id, izzenz-it. Imi t-izzenz, yenna-yas: "Ha, ruḥ aɣ-d tagelzimt, taqabact d umrar." Iruḥ yuɣ-d taqabact d umrar, iwweḍ-d, yenna-yas: "D acu?" Yenna-yas: "Ruḥ ad tawiḍ isɣaren, tezzenzeḍ." Iwwi-d isɣaren, iznuza, ikkes Rebbi fell-as lḥif, iɛellem-it amek ara iɛic, amek ara yemneɛ deg lefḍayeḥ, amek ara yemneɛ deg tuttriwin. Ihi, nekkni ṣṣadaqa-yi d lamana, yelzem ad nissin bab-is, yelzem ad nḥewwes fell-as. Rebbi سبحانه عز وجل iqqar-d: "وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم." فهو خير لكم. Wa widak i tt-isteḥqen menhu-ten? لا يستطيعون ضربا في الأرض وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. فهو خير لكم. Wa widak i tt-isteḥqen menhu-ten? لا يستطيعون ضربا في الأرض. Widak, wiyi ilaq ad nḥewwes fell-asen, wa ten-d-naf, wa sen-nmudd lḥeqq-nsen. U xaṣṣaten, Si Muḥend Yidir, ad d-rnuɣ annect-a, idammen. Ma yella deg idammen-ik llan iẓawaliyen, llan lmasakin, ila axirih, ilzem ad tebduḍ seg-sen, xaṭer Rebbi سبحانه عز وجل iqqar-d: "وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل." Ilzem ad yesɛu ṣṣifat, ṣifat lmiskin, ṣifat ibn ssabil. والأقربون أولى بالمعروف. والأقربون, walakin lqarib d amezwaru, u isemma-yas lḥeqq. "وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل." Ih, beṣṣeḥ, Ccix Saɛid. والأقربون, walakin lqarib d amezwaru, u isemma-yas lḥeqq. "وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل." Ih, beṣṣeḥ, Ccix Saɛid. Lqecc-is mačči d lḥal, ma yenna-t-is mačči d lḥal. Ma tḥenna-k ɣer wul-ik, tefkiḍ-as cwiya n wayen i s-yekteb Rebbi. Yella fell-as wayagi. Ladɣa d tayi d tawaɣit, ɛla xaṭer wi ssnen amek ad ssilqen ulawen, ssnen amek ara ad smuɣbnen iman-nsen, ila axirih. Nettan Beṣṣeḥ i tmurt anda ur tessneḍ ara lɣaci. Yeɛni tazwara, ilzem ad tḥewwseḍ f lfaqir, alamma tessneḍ wa s-tmuddeḍ lḥeqq-is. D tayi d ṭṭariqa. Wagi d lḥeqq ameqqran. Hedreɣ-d ɣef lḥeqq-nni n ciṭuḥ. Ncallah yeǧǧuz. Kra n dinar, kra n 100 frakat, neɣ kra n Nniɣ-as balak ulac fell-as tagi. Ulac fell-as ma yella drus, walakin nekkni daymen, ولا يحضون على طعام المسكين. Nekkni lmasakin ilzem ad nebḥet fell-asen, wa ten-nissin. Xaṭer lfaqir i yellan zdat-k d lǧar-ik, neɣ yefka-yak-t lḥal, ur t-ssinen ara medden, d kečč i t-issnen. D kečč i t-issnen. Ur yesɛi ara, ur iṣeḥḥa ara wudem-is. Yettsetḥi meskin, ur yezmir ara ad iṭleb. D wa i d amezwaru i ilaqen ad nruḥ ad s-nmudd lḥeqq-is. Ad k-yeɛfu Rebbi ɣef wayen i ɣ-id-tesleḥqeḍ ass-agi, a Ccix Ṣaleḥ. Ncallah d ayen imeɛnen, d ayen ad yesfayden waytmaten-nneɣ i yeṭṭafaren tadwilt-agi i tmurt, berra i tmurt. U kečč, ncallah, ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Aytmaten-nneɣ, qbel ad nfak tadwilt-agi n wass-agi, daymen nesmekti l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i nnuba i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.